Batuk lé, oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nibak malam nyoe, meunoe pun jaringan memang kureueng paih nyoe. Nyoe malam pun. Nyoe hana baleuet tangkulok bak ulée adi, oh. Ka lahé lom, nyoe kupeugét bupah lé bicup mantong. Ka lahé lom peungikot si Malik Mahmud sidroe teuk. Asée peulacak sidroe teuk. Nan jih Adi, ya. Ka ipeugét video. Deungon bunyi jih, Abu Laôt bék peuhebat-hebat droe. Hana hebat, kah pun bék kapeuhebat-hebat droe asék ngon kée. Keu meunan. Barô dua boh bungkôh ijok bu. Ka jeuet keu asée peulacak. Ka jeuet keu asée peulacak peungkhianat. Ka jeuet keu asée peulacak untuk peungeut rakyat Aceh, untuk peungeut bansa Aceh. Supaya jeuet na jabatan awak pajoh-pajoh hase nyawöng ngon darah bansa Aceh nyang ka lheueh keureubeuen. Nyang meunan. Ka dipeugah bak baleuet ulée Abu Laôt lagée Wiro Sableng. Abu Laôt memang kubaleuet sabe ulée. Dahong kujak kubaleuet ulée. Sigala rintangan, tantangan hana yo kuhadapi. Setiap ka kulhop langkah, teuntée ka abéh kupike. Setiap ka kukheun peungkhianat keu awak kah, teuntée ka abéh kupike. Nyang teuhina nyoe dan kon teuhina teupeugah teupeugoe rakyat Aceh dan bansa Aceh bék lé keunong peungeut oleh peureuté-peureuté awak kah nyoe. Peureuté-peureuté si Malik Mahmud nyoe. 15 thon ka. Peue bangai kah han ék katelusuri duek na 15 thon ka jipeungeut bansa Aceh? Hah? Ho ka hai Malik Mahmud, ka peulahé beuleu ju pasukan, yue peugét video. Hah? Peulahé beuleu ju pasukan. Jok péng-péng ju 100 ribée sapo, 200 ribée sapo, jeuet glah keu umpeuen tagu. Hah? Peulahé asée-asée peulacak untuk peungeut bansa Aceh dum. 2022 ka toe. Ka jeuet mita pasukan beuleu. Abu Laôt hana kupeuhayeue droe, hai Adi. Kah saban lagée Imran asée nyan. Na pasukan, nyang singoh lagée nyan cit kapeugah. Uroe nyoe han ék kajak mita lôn. Ha? Han ék kajak mita lôn. Na pasukan kah i Nagan Raya? Lagée Imran asée peugah, ramé that jih pasukan anggota KPA jih siap peurintah lé jih jak timbak Abu Laôt. Na kah inoe i Nagan? Yue jak ju keunoe bak kée. Peungikot-peungikot asée-asée peulacak Malik Mahmud na i Nagan, yue jak bak kée. Ci yue jak bak kée u Nagan, malam nyoe ka telepon lé awak kah that. Keu na i Nagan asée-asée peulacak si Malik Mahmud na untuk peungeut-peungeut bansa Aceh, ha? Ha? Untuk tipée bansa Aceh lom. Jeuet kuat jabatan lom. Óh lheueh kapeugah lé kah kayue piôh, peugét video bak Abu Laôt. Jangankan kah, ha? Watée Malik Mahmud yue piôh sigam nyoe untuk peugoe bansa Aceh bék lé keunong tipée lé awak kah, hana piôh lom sigam nyoe. Keucuali ka abéh nyawöng barô piôh. Troh akhirat pun lawan cit lom awak kah. Lawan. Óh lheueh Abu Laôt nyoe hina jamaah kapeugah lé kah. Jamaah teuh. Peureuté-peureuté Malik Mahmud na peungikot-peungikot Malik Mahmud na peungikot-peungikot KPA Malik Mahmud na jak kheun jamaah. Memang pungo ureuëng, bangai ureuëng, memang ureuëng sisat nyan. Asée-asée peulacak Malik Mahmud nyang kheun jamaah. Peureuté-peureuté Malik Mahmud na kon jamaah, jamaah ka sigom Aceh. Óh lheueh peureuté-peureuté GAM si Malik Mahmud nyan. Nyan kon peureuté GAM ikheun. GAM peungkhianat, GAM peungeut bansa, GAM tipée bansa, GAM pajoh hase darah, nyawöng darah bansa Aceh. Nyan beukateupeue lé kah. Ha? Bék barô dua bungkôh bu ijok ka jeuet keu asèe peulacak. Barô 200 ribèe jok péng, ha? Ka jeuet keu asèe peulacak awak kah. Pakat lom beuramé, peugöt video, pokok jih lawan Abu Leu'euet nyoe beuna meu-2000 boh video. Beuna 2000 droe peugöt video. Ya. Bèk ureueng-ureueng sot. Bèk ureueng-ureueng sot. Lagèe Imran Asèe uroe nyan mita aneuk-aneuk manyak ciret. Atau ban kujak Abu Leu'euet bak jalan, ban meurumpok, hamok ju sigoe, keuneuk kalon. Rahmat Aulia, nyoe mungken hana lôn baca komentar satu persatu, lôn lakèe meu'ah. Memang cit tasaba, teutapi dalam tasaba nyoe hanjeuet tasaba. Ipeusisat ju bansa Aceh. Maken ta'i, maken sisat bansa Aceh. Nyoe harôh tapeujeulaih supaya bansa Aceh bèk lé keunong tipèe. Dumnan ka keujadian ka 15 thon jipeungeut bansa Aceh. Mantong cit lahé peureute-peureute asèe-asèe peulacak jinoe lom. Nah, untuk jak peungeut bansa Aceh, jih buet péng 200 ribèe, bèk deuk ma jih, bèk deuk aneuk jih. Kon tajak keureuja-keureuja keudeh. Tak mita keudroe deh. Daleh peujeuet keu asèe peulacak. Bèk jeuet keu budak-budak si peureute si Malik Mahmud nyang sabe-sabe. Bèk jeuet keu budak-budak si Manaf nyang sabe-sabe tanyoe. Ya? Hana gèt-gèt meunyoe lagèe nyang sabe-sabe. Han gèt. Bèk that peutimang nyang pangkat awaknyan. Awaknyan jipeungeut rakyat, jipeungeut bansa. GAM nyoe meunyoe hana ijok bu lé masyarakat dilèe, hana GAM nyoe. Hana GAM, han ék muprang. Nyoe hana ijok eumpeuen takue lé masyarakat, hana dijok sumbangan kiban muprang, pukoi mai. GAM teuh nyang peungkhianat. Meunyoe tapuwoe rot peujuangan, hana peureulèe partai. Nyoe tabahas keu peujuangan boh, hana peureulèe MoU. Bèk watèe ka lagèe nyoe peungeut rakyat Aceh, peugah nyoe, peugah jih, peureulèe keu jabatan. Nyan meunyoe tapuwoe rot peujuangan, hana maksud laén boh. Ha, supaya kah jeuet carông bacut. Ha, maken tuha maken bingung sang. Ikheun tahina peujuangan, ha? Ikheun tahina peujuangan, lagèe geujak buet lé Teungku Almarhum Abdullah Syafi'i, nyan meunyoe tahina memang bangsat ureueng. Nyan memang zalem ureueng, nyan memang munafik. Teutapi seulama dimat lé si Malik Mahmud nyan, peungikot-peungikot Malik Mahmud nyang ka beurubah jinoe nyan, nyan bandum nyan peungkhianat nyan. Peungkhianat teumasok kah di jinoe asèe peungkhianat, asèe peulacak. Keudroe kukhém ku. Jinoe ci ka telusuri seumeunjak 15 thon MoU Helsinki. Hah? Pakon utak do that, hah? Pakon utak ikah do that, hai Adi? Bèk jeuet keu asèe peulacak sigoe teuk kupeugah. Han sép ngon péng asèe peulacak nyan. Han sép. Jinoe dijok péng kah 500 ribèe. Ka peugöt teuk video. Kajak keureuja keudroe. Meuteumé péng 100 ribèe siuroe. Meurasa ka pajoh deungon reuôh droe. Hana meurasa ka pajoh deungon péng ijok hase-hase dari nyawöng ngon darah bansa Aceh nyang ka teungoh dinikmati lé peureute-peureute si Malik Mahmud nyan. Jinoe nyang peureulèe bansa Aceh dan rakyat Aceh beudôh beusari. Ya. Talawan keuzaliman, talawan peunipuan, talawan peumbodohan. Bèk lé jipeungeut bansa Aceh sabe-sabe. 15 thon ka jipeungeut. 15 thon ka jikot hase. Nyoe seulama awaknyan keuh nyoe anco Aceh nyoe. Uroe jih, utak GAM, Dokto Zaini mat. Aceh nyoe dikuasai lé PA, dikuasai lé KPA Aceh nyoe. Dokto Zaini Muzakir Manaf soe nyan, utak GAM nyan ka lheueh iduek keu raja inoe di Aceh. DPRA sép ramé dari Partai Aceh. Peue nyang ka na? Peue nyang ka na? Insya Allah, akhé buleuen nyoe Ka lheueh lôn peugét video uroe nyan, mungken lôn sit ka meunuju u Lhokseumawe akhé buleuen sikureueng nyoe. Rakan-rakan, mungken hana lôn balah satu persatu. Ha, nyoe lakée meu'ah beurayeuk that. Memang meunuju lôn u Lhokseumawe, akhé buleuen sikureueng nyoe lôn ka na di Lhokseumawe. Insya Allah, deungon idhin Allah, bék na halangan dan rintangan, meunyoe geubi umu lé Allah, troh lôn langkah u Lhokseumawe akhé buleuen nyoe. Nyoe pun lôn teungoh padat that aktivitas inoe, jadi sehingga hana lôn langkah lom. Mungken lôn jak rot Banda Aceh lagée uroe nyan, lôn woe rot Takengon. Ha. Cit lagée nyan. Paleng ideh 3 minggu lôn. Sekitar 6 uroe lah akhé buleuen nyoe di Lhokseumawe. Jadi meunyoe han sép anggota untuk peugét video, hai peureté-peureté si Malik Mahmud, mita anggota beuramé ju lom. Ngopi, ngopi. Bansa Aceh, rakyat Aceh nyata-nyata jipeungeut. 15 thon ka jipeungeut. Keu raja ka lheueh idup awaknyan. Soe gubunur uroe nyan? Ha? Kiban dimeujanji. Ha? Kiban dimeujanji. Kiban dimeujanji uroe nyan. Awaknyan mat Aceh nyoe uroe nyan. Awaknyan kuasai Aceh nyoe uroe nyan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kiban Abu Laôt? Ha? Alhamdulillah. Alhamdulillah, sehat-sehat. Ya, trép that ka hana kalon-kalon droeneuh ka? Ya, ya, ya. Pat jinoe? Lôn na mantong di nanggroe gob. Mudah-mudahan beumudah rezeki. Dari ditu. Aceh Timu. Aceh Timu, ah? Oh, saleuem lah keu rakan-rakan di sinan. Gak, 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 gak. Waalaikumsalam. Mangat that kupi. Inoe hana pat kupi lom. Kopi mix. Boleh, boleh, boleh. Jadi, ho gadôm beureude-beureude awak nyoe? Awak dah? Hana deuh lom. Nyang sering bri status ke lah? Jadi, terkadang meunoe. Jadi, geutanyoe pun deungon status nyoe bék terjebak, karena status nyoe akun tu terkadang profil palsu. Nyoe harus beuék tacangkau tanyoe. Ha. Cuma hana jeuet panyang tapeugah haba dalam menyangkut status nyan. Ka nyang na deuh dari ngon kalon kan, tadi nyan dua ngon Imran Pathé. Ha? Ai jinoe cit teungoh jijuluki awaknyan. Awaknyan kon hanya ka jeuet keu asèe peulacak ah. Meunyoe ureueng nyang di Malaysia jeuet lah igeureutak lé awaknyan. Tapi nyoe sabe-sabe di Aceh. Lôn na di Aceh, awaknyan na di Aceh. Ya. Betul, betul, betul. Uroe nyoe nyang peureulèe geutanyoe tapeugoe aneuk bansa, tapeugoe rakyat Aceh. Ipatéh hana jipatéh, meunyoe hana jipatéh berarti tarasa lom singoh. Ya. Nyang ka 15 thon lé. Hai 15 thon nyan haba mantong plin-plan, ka meunan? Ya. Ya. Hai lagèe contoh peugah, lagèe contoh sipeugah lé si Imran Pathé nyan, tanggal 15 nyan kan, lambang ka na, bendera ka jiék nyan. Tapi nyata jih watèe uroe nyan, jih keudoi. Tingkat jipeugah watèe peugah keuneuk puwoe ureueng mantong 10 ribèe uroe nyan. Lôn nyan ka hana patéh nyan. Ya. Jangankan 10 ribèe, ureueng sakét mantong han ék puwoe si Manaf nyan. Ureueng sakét di Malaysia han ék puwoe, duek na keuh péng sidroe ureueng sakét, apalagi 10 ribèe ureueng. Betul, betul, betul. Ya, peungeut rakyat Aceh demi untuk jabatan jih, ya. Ai peungeut noh. Menurut lôn, menurut haba bangai lôn kan. Nah, berarti peugah lagèe nyan na pat diharap bak pemerintah Aceh. Cuman Hana ijok lé pemerintah Aceh, jadi hana pai jok. Hai bi, hai tem pemerintah Aceh. Cara Sinopha nyan. Menurut lôn, nyan diharapkan bak pemerintah Aceh. Cuman jih nyang usulkan, sebab jih nyang panglima lah, kan? Ya. Ha. Jadi hai bi. Gagah aja deh. Boh jinoe iduek ka lheueh ureueng nyan, Doktor Zaini utak GAM. Muzakir Manaf panglima utak GAM. Kiban dimeujanji watèe nyan. Betul. Tiga uroe nyan. Imat kuasa peunoh uroe nyan. Ka meunyoe neuk peugah lam parlemen berarti hana meunang PA. Awai ka lheueh meunang, tapi putra nyang na. Bèk an keu rakyat, keu aneuk-aneuk syuhada tan, hanya anggota-anggota KPA nyang ka jeuet keu asèe peulacak ngon patéh haba jih, kèe cit han patéh sagan. Oi, peugah keu kombatan, bak bèk deh, cok keu gob deh, kupui bak aku kèe kombatan, bai cok gob deh. Betul, betul, betul. Nyang penting ilôn hana kupiôh untuk peugoe rakyat Aceh, untuk peugoe bansa Aceh, bèk lé keunong peungeuet keucuali ka abéh nyawöng barô piôh. Nyang peucre-bre pih droe awak droe nyang ban. Hai contoh jih lagèe partai nyang ban, kan? Lagèe contoh partai. Meunyoe kon awak GAM berarti hanjeuet duek bak partai. Ka meunan? Ya. Nyang dikira, nyang ureueng bi bu jameun hana dikira. Ha. Cuma taanggalkan, dianggalkan perjuangan GAM sangat bermakna. Memang bermakna perjuangan geutanyoe GAM ilèe, bermakna. Tetapi leubeh bermakna rakyat. Karena rakyat dijok bu geutanyoe, dijok ie, dijok sumbangan, yue bloe beudé, yue muprang, yue peugöt nanggroe. Ya, watèe ka göt nanggroe, keupeue jipeungeuet bansa Aceh, keupeue jitipèe bansa Aceh, keupeue ipeugah nyoe, ipeugah jih janji mamèh sabe. Mak uroe nyoe kiban cara rakyat Aceh beubeutôi-beutôi menyadari bahwa peue nyoe ka ipeungeuet, peue kon. Ci pike secara logika geutanyoe. Ya. Alhamdulillah, biasa Nasir. Hana deuh. Beuklam malam Jumat, hiburan na di live, jaroe ku hana kukalon, na bu ku. Ai uroe nyan lagèe nyoe. Si Imran Asè nyan na anggota KPA lôn inan tinggai kutelepon hai peugah lé Imran Asè. Kuyue timbak kah bak KPA Nagan Raya. Kuyue culik kah, kuyue koh takue peugah. Kali telepon panglima KPA wilayah Nagan Raya banmandum kali telepon lé jih. Dari 2019 sampoe malam nyoe hana trok lom di KPA budok nyan pih. Ha, KPA Imran Pasè ngon di Nagan Raya nyoe. Hék kupreh-preh. Malam baroe kutanyong langsong bak Wapang, peue na kapeugah? Meuyak timbak kèe, meuyak koh takue kèe, kutanyong langsong telepon jih bak Wapang. Ikèe tang teupeu-teupeu jih. Ya. Kon mandum, panen na. Meunyoe ka lahé sidroe teuk lom, ka lahé nan si Hadi lom. Si Hadi. Ha, si Hadi. Kajak mita lom pasukan, lé pané pasukan sakét lom. Nyan teungoh lahé si Adon lom. Le keu. Le keu lahé. Betul, betul, Miswar. Hana arti nanggroe tanpa rakyat, nama. Betul. Mailong adak beuranggapeue that watèe Malik Mahmud na yue piôh video lôn nyoe hana piôh lôn. Kecuali ka, memang beutôi ka maté ka geurak teugeudi. Hai jinoe meunurot taeu, meunurot takalon. Wali nanggroe jinoe jangankan untuk jih. Ha, lagèe contoh meuseu komitmen wali nanggroe hanya lagèe contoh meuseu ureueng sakét lah, ureueng sakét. Ha. Ureueng sakét geukheun bèk tuwoe jép ubat. Ha, cit ka geuteupeue ureueng sakét pasti geujép ubat. Nyan komitmen wali nanggroe jinoe. Tapeugisa bak ipeugah bendera uroe nyan boh. Ipeugöt video lé Imran Asè nyan. Bendera ka disahkan oleh pemerintah Indonesia, Presiden Joko Widodo, ka resmi, ka jeuet peuék hana itreun lé di setiap kantor instansi pemerintah bansigom Aceh. Kubantah lé lôn, hana isahkan. Óh lheueh kupeugöt lom video, hai rakyat Aceh, bèk jak keunan bak meunigoe boh, hana ibi peuék. Hana ibi peuék. Teutapi na cit sidroe dua droe jak laén anggota PA jak. Azhari Cagé, jujur nyan Azhari Cagé meu'en filem jih, ha. Lé keu meu'en filem jih, apit-apit lé meu'en filem. Nah, nyan main filem jih. Ilôn kutu'oh mandum ma. Ma kuteupeu mandum ma, ma ipeugah bingung ke. Kuteupeu mandum ma. Kali kuteusuri awai nyan. Kujak kulop, kulop. Manyoe han keumah lé, han keumah lé tapeudi goe. Nah. Pulih kajak lé leumo lé. Oleh Malik Mahmud bertanggung jawab dengan Muzakir. Hana iplueng. Nyoe bukon. Ka putôh, putôh meunoe ngon rakan. Jadi hana iplueng Malik Mahmud deungon si Muzakir Manaf. Na upang wala kapang di seluruh wilayah nyang na di Aceh, yue jak keunan bak Meuligoe, ci peuék bendera lé awaknyan. Bèk yue hok-hok gob keunan. Hak teujadi sipupu keu gob. Na tanggong jaweueb. Awaknyan teumé péng meunyoe maté tanyoe rakyat, awaknyan teumé péng. Awaknyan teumé pangkat lom mungken. Saleuem cit balek dari lôn keu banmandum sigoe lôn sapa ju. Baik pun Katami dan rekan-rekan yang lain. Jadi, nyang keu nyan lôn balah video si Punan si Adi, ya. Tapi jeuet pih leubeh gét le jipeulahé asèe peulacak. Kaseb lôn sidroe mantong. Jadi peulahé ju asèe-asèe peulacak awak kah beuleu. Tapeujeulaih mandum tu. Le that video lôn mantong na ék jaweueb sapo? Ha, ék jaweueb. Ikuti semenjak MOU. 15 thon ka. Makana prak-prak mantong tadi nyan, sai kana péng 200 ribèe ka jeuet jipeugah teuk gob mita péng bak YouTube. Abu Leueh hana mita péng bak YouTube hai. Hana. Bak Facebook nyang pih tamita péng. Pu Facebook, pu Facebook nyan. Masalah teunak nyan bak Facebook nyan ka teunak keudeh jeuet na. Ka peugah beh galak nyan. Tapi ukalon dum na ka beutôi, ka padum treb ka hana ang eng, ang eng nyang keu ngeuraya geutak nyang lagèe si Imran na. Saleuem cit keu gata Junet, dari Nagan Raya lôn. Saleuem keu rakan-rakan nyang na di Aceh Utara dan bansigom Aceh, baik pun nyang na di nanggroe, nyang na di dalam nanggroe. Saleuem merdeka limong boh watèe nyang hana putôh-putôh. Itanyoe hana tapeugah merdeka, nyang peugah merdeka tok cit awak peureute Malik Mahmud, pakon tapeugah nyan. Ai sambong peujuangan partai tacok merdeka, ai peugah. Keunan. Miswar Asnawi. Peue peugah, kali nyoe ta, peue, TA Khalid tapeuék beliau nak komitmen untuk bangun Aceh. Menyangkut politik, kalau rakyat Aceh memilih keu pemimpin di Aceh, ilôn hana meungajak dan hana kuyue, hana kutham, toh nyang galak aju. Piléh ju toh nyang galak. Piléh ju toh nyang galak. Yang penting bermanfaat untuk rakyat Aceh. Uroe nyoe nyang peureulèe beujiwoe keulayi kedaulatan, jati diri, harga diri rakyat Aceh. Karena seulama nyoe jati diri rakyat Aceh, akhlak rakyat Aceh hana lé. Ka digidong-gidong lé peureute-peureute peungkhianat. Hana diboh yum lé. Peujuangan bansa hana diboh yum lé. Hase nyawöng ngon darah bansa Aceh hana diboh yum lé. Ho kèh lôn keunoe. Hah? Tang keunoe, oke. Ada ngecok lewat nyoe. Oke, ya, nyoe. Nyoe teungoh kudeuek aneuk ngon keh meunyan, tukeh, tukeh, lheueh hôi peuduek keh. Aneuk kalon inong batat. Ngetai tu. Ngon agam batat cit saboh deh. Ulôn neupeugah bak bansa bék lé piléh nyoe jih. Nyoe ka jeuet piôh piléh nyoe jih. Rahmat na Aulia. Jadi dalam peukara masalah miléh-meumiléh, Abu Laôt, hanjeuet Abu Laôt tham masalah miléh dan hanjeuet Abu Laôt yue. Ya, karena geutanyoe uroe nyoe nyang peureulée rakyat Aceh menyadari bék lé keunong peungeuet, bék lé keunong tipée. Syed Sadi nyan ban lahé mantong jih. Ban lahé lam peureté si Malik Mahmud na. Jipeugét video saboh. Jipike ka peugét video saboh ka geuretak Abu Laôt. Nyan teuntée lagée nyan. Nyang 4 péng meu-200 ribée teuka bloe breuh-breuh keu aneuk geuh bék deuk. Nyan ban. Abu Laôt dak maté-maté kana gantoe. Raya sit ka aneuk Abu Laôt, kana gantoe. Nyan nyang sambung, sambung. Sambungan dari Abu Laôt. Insya Allah, dengan izin Allah. Sambungan untuk kebenaran, untuk keadilan. Ka lheueh kuwasiet bak aneuk, ka tamat SMA aneuk. Gata aneuk ka sambung. Sambung perjuangan keadilan. Kadang singoh atau lusa maté ayah, nyang keu gata gantoe. Ka lheueh kuwasiet bak aneuk, insya Allah aneuk ideungoe. Saleuem keumbali, Dedi, keu gata dan keu rakan di sinan dan meunan cit nyang laén-laén, dan saleuem balek dari lôn, dari Nagan Raya. Nyan ban lé rakan-rakan. Nyan akun-akun hana mampu tanyong hai daya na. Umu lôn peue umu lom ka 95 ka tuha that ka. Patik gak tuha ka nyoe pane na lom. Nyang keu nyan hai rakan-rakan, syedara-syedara lôn bansa Aceh, tulonglah menyadari, sang ka jeuet geutanyoe ukeue nyoe bék lé keunong peungeuet, bék lé keunong tipée. Lôn kupeugah haba nyoe kon demi untuk keupeuntengan pribadi lôn. Kon demi keupeuntengan untuk keuluwarga lôn. Kon demi keupeuntengan untuk aneuk lôn dan untuk ureuëng syiek lôn kon. Kon peureulée lôn untuk jak mita pangkat beu ijok proyek kon. Ipeue proyek lillahi ta'ala hana peureulée aku. Ha, keu proyek nyoe proyek jih, péng nyoe péng jih, seb ku keureuja keudroe. Uroe nyoe nyang peureulée beumeusaboh droe untuk talawan ureuëng-ureuëng nyang ka peungeuet bansa Aceh. Tapeugét nyang ka reuloh, bék lé lagée nyoe tanyoe Aceh nyoe. Ai, peugah lé Sadi. Ka jeuet piôh Abu Laôt peugah lé Sadi, peugét-peugét video, kheun keu jamaah, lé jamaah peue hom. Ha? Mungken si Malik Mahmud nyan itamong lam jamaah jih. Di jamaah nyan ka ban sigom Aceh. Nyoe khusus peureté-peureté si Malik Mahmud nyan, peureté-peureté si Manaf nyan, memang awak peungeuet rakyat Aceh. Kiban tapeugah jamaah? Hai takheun jamaah. Mungken ban lahé, ureueng ban lahé sajan si Malik nyan. Ureueng ban lahé sajan peureté-peureté peungkhianat cit ka lheueh nyan. Lé hana diikuti seulama 15 thon ka MoU, peue nyang ka dimeujanji, kru seumangat lé bak heun ateueh panggong. Woe bansa Aceh, ha, tapeumeunang Pang Wala Kapang. Tapeumeunang si caleg nyoe jiék beundera buleuen bintang, tangga seukian, ha, thon seukian. Ha, woe lé lom bansa Aceh. Lam até awaknyan, woe bansa Aceh kupeungeuet lom kah bansa Aceh. Ha, woe aneuk-aneuk syuhada, ha, jeuet tapeuék buleuen bintang, jeuet kupeungeuet lom awak kah. Nah, ikamoe pajoh ju hasé-hasé nyawöng darah ureueng syik kah. Nyan lam até awaknyan, lam até awak peureté si Malik nyan. Nyan ban na. Malam ngon inong droe cit ka malam cit, tapi ngon nyoe meutateupat tan lé. Ada peugah inong droe, inong droe ngon luwa juga. Luwa dalam ka meunan. Pokok jih asai ka toe pilkada ka heun kru seumangat, kru seumangat. Kru seumangat. Woe bansa Aceh, woe kombatan, beumeusaboh droe kombatan. Jeuet tapeugét peujuangan, peujuangan partai, peujuangan pangkat. Peugét peujuangan pangkat kamoe siat lagèe nyan lam até awaknyan. Nyan siluweue sempak ngon biha inong asèe-asèe peulacak nyan meutakèh laju. Sempak-sempak awak peutinggi-peutinggi. Ha? Lagak-lagak laju. Daleh peutimang sempak inong gob, inong awaknyan, inong awak peureté-peureté si Malik nyan. Awak peungkhianat. Kali bak DPR, bak DPRA nyan, apit lé bendera, main filem. Main filem, sutradara cit ka si Malik. Cipta filem di kai mana? Peumain di ureueng nyan Azhari Cagé, jinoe lé Solom. Hana lé Azhari Cagé na. Alhamdulillah, posisi lôn Fakri tu, Fakri saat nyoe na di seputaran Kecamatan Seunagan, Jeuram. Ya. Di Jeuram, Kecamatan Seunagan, Jeuram, Nagan Raya. Jadi na rakan-rakan nyang na di Nagan jeuet meurapat. Meunyoe hana watèe, hana peue, hana masalah. Dan meunan cit di nyang nan Sadi pun na rakan-rakan KPA kah lagèe Imran asèe peugah ureueng ngon jeuet ka peurintah lé kah inoe Nagan, yue jak aju keunoe bak Abu Laôt siat, yue hentikan Abu Laôt peugöt video, ha? Itu takalon. Ai jamaah peureté si Malik Mahmud mungken. Meunan lé Dedi. Peugah hina jamaah. Makeuem bangai ureueng bak jamaah keudeh pupoh. Bèk hina agam. Soe hina agam? Ka mana teuhina? Kali teukem MoU teuma peureté si Malik. Soe hina agam? Keupeue hina agam? Keuem bangai ureueng peugah hina agam. Dan Malik Mahmud, pakon ka hina? Hana teuhina Malik Mahmud. KPA pakon teuhina? Hana teuhina. PA pakon teuhina? Hana teuhina. Teupeugah. Teupeugoe rakyat Aceh bèk lé jipeungeuet lé peureté PA dan KPA. Lé peureté-peureté Malik Mahmud. Ka 15 thon. Nyan hina geutak bangai ureueng. Ha. Trép that kai geureutak lagèe lé pihak KPA si Malik Mahmud na. Dari 2019 uroe nyan. Ma meunyoe trok, insya Allah, nyoe hana lheueh keu gob, lheueh keu kèe. Hana maté kèe, maté gob, hana maté awaknyan, maté kèe. Ya, meunyoe maté kèe, awaknyan lôb kadang, kadang han lôb awaknyan, hayeue. Ha, meunyoe maté awaknyan, lôb kèe, ci jak bak rumoh kèe. Atau ci meurumpok bak rau. Takalon teuk teuh aneuk agam, asai bèk peugah nyoe na anggota KPA, kamoe inan di Nagan Raya, kuyue koh takue kah buleuk, kuyue timbak kah buleuk, kuyue culik kah buleuk. Lhèe pue meuluat teuk tadeungoe. Nyan dari 2019 ureueng ka 2020, mantong peugah culik, culik. Peue culik? Teuk. Ka teuculik droe teuma bak peugah culik Abu Laôt, ka hana mampu sagai. That na teuh. Nyoe hana meunang PA, ukeue nyoe begini begitu. Soe peugah hanco? Bah hanco keudeh PA. Keupeue cit geuh? Peungeut-peungeut rakyat Aceh sabe tiep-tiep thon, tiep-tiep goe pilkada. Meukeupeng deh nyoe, runyam deh nyoe, cayée deh nyoe. Pakaham kupak deh, tutong deh nyoe, angoh deh nyoe. Keupeue geuh? Peureute peungkhianat na? That na teuh. Peue pujoe-pujoe nyan? That na teuh. Peugah lom adi nyan, pakat pasukan lom beuramé. Woi, Malik! Malik! Mita pasukan lom. Yue tegur Abu Laôt that. Yue teunak Abu Laôt that. Hansét ngon Imran Pasé, mita meulapan droe teuk, mita meuteureubai droe teuk, peugah video sapo-sapo yue. Piôh kah Abu Laôt peugah-peugah video kah. Hana piôh cit. Hana piôh. Ka lôn peugah, keucuali ka abéh nyawöng, ka geucok nyawöng lé Allah, ka geupeurintah malaikat lé Allah Taala, yue cabot nyawöng Abu Laôt nyoe, barô piôh trok akhirat. Paih kurong-rong cit lom. Peue tapeupanyang ju video bèk lé. Peupanyang-panyang that beutôi nyan manyak. Nyan teuk peugah lom lé awaknyan, ikah Abu Laôt bèk peugah GAM droe, bèk peu-KPA droe, bèk peu-PA droe. Keupeue GAM si Malik nyan? Keupeue GAM si Manah nyan? Ka jeuet lagèe ngon masyarakat mantong. Keupeue KPA awaknyan, keupeue PA awaknyan ukoe jak pajoh hasé dan nyawa ngon darah bansa Aceh, jak peungeut-peungeut bansa Aceh tapi bak mita jabatan, ma keupeue kah? Cok keu mak jih keudeh. Ya. Cok keu mak jih keudeh. Pasoe lam guni, bagi bacut-bacut sapo. Puwoe rumoh. Pasoe lam guni, hai theun sak na gidong lagi lom. Jamaah. Jamaah. Malik. Keupeue ka plueng rai Malik? Nambah lem meuligau. Nyang keu nyai keu ureueng keuneuk poh bansa Aceh nyan, lewat nyan. Jijak gok guna jak peuet beuneuh jih plueng. Hoi peuet taring-taring kot jih keudeh, jak meudalée keudeh. Boh jinoe uroe nyan ka lheueh dimat kuasa lé awaknyan. Utak GAM duek keu gubernur, utak panglima GAM lom duek gubernur. DPRA dari Partai Aceh padum ploh boh kursi tiga bak DPRA nyan. Hai kujip ilée. Nyan ban. Soe ngon jeuet telepon nyoe hai peuté teuma dik. Ijram na cit nyoe awak teuma dik nyoe. Lagèe peugah lé Imran Pasé kali telepon. Akan jak cok tindakan bak Abu Laôt, jak timbak Abu Laôt. Pian na trok. Langsung hana lôi telepon, langsung telepon lé kèe. Hana diangkat ku audio. Peue na kapeugah ka keudeh. Bak asèe Malik Mahmud. Peue jadeh mak cok Abu Laôt nyoe, jadeh mak timbak Abu Laôt. Hana kupeugah sapeue ikèe Abu Laôt. Nyan bai peugah. Na SMS bang. Bèk ikeue bèe bu, ikeue bèe èk kapeugah ku ikèe. Hana ilôn, hana upeugah sapeue, hana hubungan, hana telepon, hana nombor telepon asèe Malik ideh bak lôn. Ulôn tém bak Wapang lôn, kiban Wapang. Ipeugah lé Imran Asep, reuncana jak culik Abu Laôt nyoe, lé KPA inoe Nagan nyoe. Hana kupeugah ikèe, hana nombor jih bak kèe, nyan ipeugah lé Wapang. Apa jak geureutak kèe? Memang cit kusiap neupeu. Ka Hana mampu mantong jak gertak kèe. Siap mampu kèe. That na. Parang kèe ngon hai rumoh keu beudé lé nyoe Imran Pasè tu keunan peugah jih hana mantong beudé hana kokoh lom jak timbak Buleuen. Awak KPA Nagan Raya ngon jeuet telepon lé jih kali telepon lé jak timbak Buleuen. Ikèe ngon na parang aneuk beudé aneuk batèe kèe. Nyan ban keu pistol seukin aneuk kreh kèe ngon na. Aneuk pistol. Kan. Ilôn sit teukhém, karena pakon teukhém, pasai geureuta. Nyang nyan teukhém lôn. Ya, peugah pungo-pungo droe ikèe, kupeugah laju. Adak pungo kèe, pungo kupeugoe aneuk bansa, kon pungo jak peungeuet bansa. Kon pungo jak pajoh hasé darah nyawöng bansa Aceh. Kon pungo jak tipèe bansa Aceh. Pungo awak kah awak si Malik Mamun, pungo jak tipèe bansa Aceh. Ya, muphom. Kèe aneuk-aneuk ikèe memang ukhém kèe. Tabang kèe pih khém lé pu ya. Galom maté teuh ka icok khém. That na teuh. Nyan aneuk ngon inong, aneuk ngon agam laén lom ikhém. Nyan lé ho ka jak aneuk ngon agam. That na teuh. Hana jeulaih. Alah. Kiban tanggai 15 uroe nyan. Lek. Pak Lek Mut. Mut, Mut. Jadi bunoe na sit ureueng tanyong Abu Laeu kan. Kiban mengenai bendera Abu Laeu, na bak komentar di bunoe kan. Komentar uroe bunoe. Bah na jaweueb lom, jadi bendera bintang buleuen bèk tanyong bak Abu Laeu lé. Tanyong bak si Malik jinoe. Ha, tanyong bak mana? Masalah puwoe ureueng 10 ribèe. Péng 1 KK, 1 juta. Teungoh meujanji lom 5 juta. Nyan dong ateueh panggong. Boh jaroe lé nyoe tinggai tacok-cok péng. Ya, nyang hana tatamah lom tapeuna. Tapeuleu lom keu na video nyan. Mantong video nyan ikèe kusimpan mandum nyan, maka jih kupelajari, kupelajari peue nyoe peungeuet peue kon. Ipeungeuet hai. Ya. Nyan tinggai cit roh iboh jaroe nyan, tinggai peugah haba nyan. Nyan boh panjoe saboh nyan. Ai na ipeuduek. Nyoe tinggai tacok-cok péng, nyoe meunang tanyoe, péng tinggai takut-kut lagèe nyoe, tajok-jok biet-biet sapo keu bansa Aceh tiep-tiep buleuen nyan. Inong tanyoe na rayeuk pruet nyan ka ibayeue gaji nyan lam pruet kon ka ibayeue gaji aneuk tanyoe. Ha, pokok jih jaroe lagèe nyoe iboh. Ha, tumpok-tumpok. Tinggai cok-cok péng. Lagèe nyan jeuet keu gubernur, ék keu umpeuen rakyat Aceh peungeuet. Ipeungeuet. Uroe nyoe peue ék sadar, peue hana sadar. Mana KPA, KPA sidroe dua droe ngon bela-bela awaknyan nyang ka jeuet keu asèe peulacak nyan. Nyang keu nyan teuk kan. Nyan cit ka galak nyan awaknyan untuk peungeuet rakyat Aceh. Memang han sadar nyan. Mantong cit peugah nyoe meunyoe hana tapeumeunang, hanjeuet tasambong peujuangan. Awaknyan rot nan iba, hanjeuet tapeuék buleuen bintang. Hanjeuet tapeuék bendera nyang bintang buleuen, hanjeuet tapeuék nyoe hana meunang. Uroe nyan ka iduek mat, awaknyan mat raja, hana si ék roh. SBY dua boh periode taulang lom, kiban meujanji lé. Ha, jinoe si Jokowi. Jokowi ka dua boh periode si Jokowi hana peue macam-macam. Habéh tatayong teuh peue teukarat that. Awaknyan jalankan peurintah. Aséng mantong korban rakyat. Awaknyan teumé jabatan, meu'en lé filem inan bak dewan. Cok bendera bintang buleuen siôn, hapit lé. Nyoe meunyoe hana, begini begitu rakyat Aceh tuntut nyoe tuntut jih. Ka seungab lom, paham itampa ngon Umirah. Ka seungab peue han. Nyan cit meu'en filem. Kawai kode. Nyan peue peungeuet tanyoe. Peue cok tanyoe ka chik, peue geudik tanyoe ka tuha. Ka meunan jih ilom neh. Nyan ban makan pisang satu dulu. Kakak ban satu ko saboh. Ada roti bakar lagi ya. Nyan ban. Pajoh pisang pulik ngon abah. Ngon igoe pulik. Ngon igoe pulik. Hai, ilôn beutôi hana yo aku. Beutôi-beutôi hana yo aku. Keu awak gata di. Hana yo lôn keu awak nyoe. Demi Allah hana yö ku. Karena pakon? Kupeugoe aneuk bansa nyoe siap kumaté. Kupeugoe rakyat Aceh nyoe siap kumaté. Makan pisang. Demi keadilan dan kebenaran, bèk lé awak kah tipèe. Takak lom bacut teuk. Nan. Nyan ban lé. Jadi, bansa Aceh nyang lôn peumulia, aduen serta adoe nyang geutanyoe cintai, bansigom Aceh, kab babeh lé pisang. Ka jeuet bansa Aceh meutuwah jipeungeut, ka sép bèk lé keunong tipèe bak tajak peulara sempak inong gob, inong peutinggi-peutinggi awaknyan na, peuté-peuté teumalek nyan. Dan rakan-rakan lôn nyang na sidroe dua droe, nyang mantong geumeuseutia dalam geunaréh untuk tabela bansa, untuk tabela rakyat. Mudah-mudahan bèk na nyang jeuet keu asèe beulacak. Ya. Bèk dalèe geutanyoe tajak peulagak, ya, sempak, kolor inong awaknyan. Kolor inong droe teuh meutakèh. Meutakèh, meutakèh. Meutakèh. Ya. Hah? BH lé nyan cit. Kadang-kadang phong-phong han, hana sabon. Bak arah. Ka tatat nan darah tapi. Awai ka deungon tu, siuroe pheueng iba tadi. Mana ibloe lom laén. Keundiep yum, sempak awaknyan kolor. Cukup hai. Hai that yum. Le that péng ai peungeut bansa Aceh. Le that péng yum nyawöng darah bansa Aceh. Ya, balik pada lom lé petang. Kolor inong ureueng droeneuh meutakèh. Kolor awak si Malik, awak si mana? Uma. Hana meutakèh. Pane meutakèh? Hasé jipeungeut tanyoe. Apa dia meutakèh teuma? Hah? Ini trok bahasa nyang. Oleh awaknyan hana etika. Aci kalon peureté-peureté nyang dipakai lé si Malik Mahmud, contoh Imran Hasé jinoe, si Hadi nyoe. Ha? Abéh lé peujahé-jahé ka ipeugah awaknyan. Abéh ata-ata jih ipeugah. Mak banyoe Abu Leuet kon jahé nyan. Sempak ngon koloh hana jahé nyan, betul lah. Ci deungoe video. Awaknyan hana etika, hana etika. Banmandum nyang ka troh keunan hana etika. Nyang ipeugah na ijak sikula. Ma keupeue sikula manyang? Keupeue tacok S nyoe SD? Óh dudoe S teler bandum awaknyan. Teler awaknyan peungeut rakyat. Teler geutanyoe tapeugoe aneuk bansa. Jeuet sadar. Bèk sampai meutakèh kolor inong gata-gata. Bèk sampai meutakèh BH awak inong gata. Awaknyan hana meutakèh. Kolor inong-inong ngon BH inong-inong asèe peulacak awaknyan meutakèh. Meutakèh, meutakèh. Ih, daleh tapeutimang igob beh. Bèk meutakèh, bèk meutakèh kolor inong pang wala kapang. Bèk meutakèh BH pang wala kapang. BH inong aneuk buah ka keu meutakèh-takèh ju inan. Ho kiban ngon bèe-bèe ju inan. Kiban ngon bèe-bèe inan. Nah. Beuh ka lé. Beudôh bansa Aceh, peusaboh droe. Talawan keuzoliman, talawan peunipuan, peumbodohan. Bèk lé tanyoe jipeungeut. Korban tanyoe hana jitanggong jaweueb lé awaknyan. Deungon peureulèe. Peugèt nyang ka reuloh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bèk sampai meutakèh kolor ngon sempak inong tanyoe. Deuh. Nyaman. Bak peutimang sempak ai pang wala kapang.